so much for having me. Hello. 皆さんこんにちは。どうも招待ありがとうございます。もう早速キャーという歓声が上がりましたが、改めまして明治さん本日はよろしくお願いいたします。It's very lovely to be here to meet you all.I'm loving it so far. We only got in last night, so I haven't had much time to look around. But we're going to go to the Owl Cafe later on that I'm really looking forward to. Game of Thrones means so much to me, particularly it has taken up so much of my life. I started when I was so young and it's now become such a massive part of everything. It's changed my life completely. And so, yeah, I'm so thrilled to be able to travel to so many places with this show and to have learned so much, not just through acting, but also through my own life. Now, as you say, we are coming into the sixth season. We all know each other so well, and we are like a tight-knit family. So every year, going back to shooting again is so lovely, and we miss each other so much when we're not shooting, and particularly the characters that are not with us anymore, we miss them dearly. So it's very much a positive atmosphere, and we're all just joint at the hip. And whenever we get to do press, it's really lovely to see each other again.Well, anyone who follows me on social media will know that I'm very close with Sophie Turner, who plays Sansa. We get on really, really well, and we actually met each other at our first audition. So we've known each other really from the very beginning before either of us actually had the role locked in. So yeah, we get on so well, and it's so lovely to have another girl my age who is going through exactly the same thing from the start to the end and knows exactly what my life is like because she's had the same thing happen to her as well. ではですね、ここからはまあ皆さん気になってらっしゃると思いますので、少しだけ最新章のお話を伺っていきたいと思います。まさかのアリアは復讐の報いを受け、目が見えなくなってしまうと。しかも、ジョン・スノーが仲間に刺されるという、もうまさかのですね、衝撃の展開で幕を閉じた第5章なわけですけれども、ゲームオブスローンズ第6章、見どころって、ズバリどんなところかしら。ちなみに、ファンの間ではですね、第1章で処刑されたあのネッド・スタークが生きているんじゃないかですとか、アリアに見殺しにされたハウンドがまだ生きてるんじゃないかですとか、いろいろな噂が飛び交っております。Well, I can't comment on Jon Snow. And I can't comment on any of the other rumors, but I can talk about Arya. So, as we've seen from some of the trailers and from the last scene of series 5, Arya has lost her eyesight. And so for me, it meant as an actress, I had to play blind. And I was really nervous about that. There are so many people who unfortunately do not have their sight, and I wanted to do this character justice for them. And it turns out that I was wearing contact lenses that I couldn't see through anyway. So I actually was blind, which was nice. So it was easier to pretend. And we've seen in some of the later trailers that Arya is fighting again. But obviously that was very difficult for her, fighting without her sight, and for myself, because I had to go and do that without my vision also. But it was just various hurdles that I always come up with Arya, but that's what makes her such a fun character to play. さあ、それでは、ここで本日のそのもう一名のゲストの方にもご登場いただきたいと思います。AC ミランの10番、サッカー日本代表の本田圭佑さん、緊急来日していただきました。お願いします。サッカー日本代表本田圭佑です。 AC ミランの練習をこっそり抜け出してきました。今回ゲームオブスローンズ日米同時放送ということで非常に素晴らしいんじゃないかと思いますね。よろしくお願いします。ありがとうございます。練習を抜け出してまで駆けつけてくださいました。結構乗っかってくれるんですね。ありがとうございます。
すごい今日も白いスーツがね決まってらっしゃるなと思いますけど、まずお互いのちょっと印象から、お忙しいと思うので時間も限られているので伺っていきたいなと思うんですけど、明治さん、あのサッカー日本代表 の、 あの練習の合間で駆けつけてくださった本田圭佑さんです。印象いかがでしょうか。I can't wait for you to teach me some football tricks. あのサッカーをいろいろ教えていただきたいと思ってます。あ、なるほど。まあ、明治さんにあの申し訳ないんですけど、実はね、俺本田圭佑じゃないんですよ。本田圭佑 Honda? What? They told me this isn't what I signed up for. 嘘つけ。わあ、嘘つけ。あの純一ダビッドソンというね、あの日本のお笑い芸人なんですよね。知ってます純一ダビッドソン。 No, yeah, I got it. No, yeah. No, yeah, どっちや。 No or yes, yes. You were just so convincing. You were so convincing. いやでも本当に本田圭佑だと思うぐらい、もうすごく説得力ありました。あ、本当ですか。本田選手は知ってるんですか。 You know Honda then. Yes. あ、そうなんですね。意外、あのイギリスの方とかで、あの若い女性の方とかって、あのそんなにサッカー知らないのかなと思ってたんですけど。 I think that is a stereotype. それはですね、ステレオタイプと言います。あ、ステレオタイプか。セリエアって聞こえた。なるほど、なるほど。英語全然わからない、すいませんね。 Sorry, he doesn't speak any English. No, sorry, I don't speak any Japanese. Everyone, 私日本語全くできないんです。イタリア語はわかります。 Do you know Italian? No. あ、僕もなんですよ。 He doesn't either. Great. めちゃめちゃノリええな。すごいノリですね。のっかり具合があっぱれでしたけれども、早速お話が弾んでらっしゃいますが、はい、改めまして純一ダビッドソンさん、よろしくお願いいたします。お願いします、お願いします。いかがでしょうか。もう今早速お話弾んでましたけども、明治さんの印象すっごい可愛いですね。で、あとあの Thank you. あ、おー、グラッチェで、グラッチェって言ってもたんやろな。あのすごい、あとノリがめちゃくちゃいいんでびっくりしました。あのドラマのイメージと全然また普段と違うんで。確かに、もうあのドラマの話もありましたけれども、純一さんは何を隠そうゲームオブスローンズはもう大ファンで、まあ大ファンっていうか、僕がゲームオブスローンズの大ファンっていうか、ゲームオブスローンズ側が僕の大ファンというか、そこはちょっと分かりませんけど。ちょいちょい本田が出てくるんですね、はい、途中で。ちょいちょい出します。なるほど、分かりました。 We love you. もう愛してますよ。あ、本当ですか。あ、全部乗っからなくて大丈夫ですよ。優しいですね、メイジンさんもね、全部拾ってくださる。あのちなみにゲームオブスローンズ、まあ、好きだと思うんですけれども、どういうところが魅力的だと思われますか。まあ、やっぱりこの世界観がすごい大きいでしょ。で、まあ、ご存知、皆さんもご存知だと思うんですけど、僕も割とワールドワイドな芸人じゃないですか、まあ、そういう意味で非常に共感を得るというか。で、スケールの大きさ、あとね、ドラゴン出てくるでしょ。今までね、僕ドラゴン出てきたので、面白くないやつ一回見たことないんですよね。やっぱああいうところで男の子も興奮しますし、そういう意味でね、すごいいつも楽しみにしてますね。今回明治さんはですね、役柄と普段と全然違うって先ほど純一さんもおっしゃってましたけれども、ね、まあ、まさに孤独な旅を続ける王家の次女、アリア・スターク役ということで、明治さんのご出演シーンたくさんあると思うんですが、純一さんは中でもお気に入りってありますか。お気に入りというか、やっぱりプリンセスの設定にもかかわらず、剣がすごくないですか。剣がね、I enjoy shooting those scenes the best, so I'm very happy that you like watching them the best. 私一番撮影が好きなのは、そういう、はい、剣の戦いのシーンなんです。あ、そうなんですね。あれ結構やっぱ練習とか。Yeah, I originally trained as a dancer before I started acting, and so that really helped when I had to learn all of the sword fighting. And plus, it's just great fun holding a sword. That's amazing fun. Wow. まずですね、私俳優のトレーニングを受ける前にダンサーとして、トレーニングを受けてたんで、はい、結構動きはできるんですね、はい、でまた剣を持つっていうのはこれすごく楽しいんです。ですからもう大好きなんです。あ、そうか、ダンスのこの地盤があるからああいうのができるってことなんですね。 Yeah, because although it's very different, the movement is very different, learning the steps is very similar, and that was the correlation between the two. やっぱりダンスやってるっていうことで、こうステップを覚えると同じように、はい、まあ、振り付けを覚えるようなね、そういうことなんで、剣術っていうのは非常に役に立ちます。似てるってことなんですね。本当舞うように戦うというか、見てて本当に美しい剣さばきですよね、うん、
is described in the books and in the series as a water dance, and so her method of fighting is very smooth and very elegant. So yeah, of course it helped with my dance background, because it's not just, as they say in the show, hacking and hammering. It's a lot smoother and a lot more elegant than that. 中でも特にメイジさんが具体的に好きなシーンってありますか？My favorite scene, it changes. I love watching the trailers because I get to see things that I shot ages ago that I've like not forgotten about, but has gone to the back of my memory. But just watching that trailer then, I really loved the scene where Arya gets Needle from Jon Snow. And that scene was so lovely to shoot, and Kit was so wonderful to work with, and that was the last time I worked with him. And so, yeah, I love that scene to watch and to be a part of. And like, such an iconic part of who Arya is. なるほどな。僕が一番印象に残ってるのは長友のセンタリングをヘディングで決めるとこですけどね。あら、そんなシーンありましたっけね。あ、ごめんなさい。明治とシンジと間違えてましたね。香川の方の字、はい、しか合ってないんですけどね。はい、なるほど。これ通訳しなくていいっすよ。ちゃんと笑ってくださってるっていう。結構受けてる。結構。めっちゃ受けてる。まさかのドハマり。I'm hearing it all. Don't worry. 全部聞きたいんですって。あ、全部聞きたい。ありがとうございます。もう本当こうね、お話ししてるのを拝見してるだけでもキュートなキャラクターに魅了されてしまいますし、ぜひ作品の中でのメイジーさん、たくさんの方に見ていただきたいと思いますが、今回ゲームオブスローンズ第6章、なんとですね194の国と地域で同時放送されるそうなんです。すごいよな。194、すごい数字かと思いますので、もう世界中がね、もうまさにゲームオブスローンズをもう同時に一緒に見られるというすごい経験が、ね、We're breaking the world record. 今世界記録らしいですね。世界記録更新したようです、ね、素晴らしい。もうどんどん記録を塗り替えていっていただきたいと思います。せっかくの機会ですので、純一さんからもし明治さんに直接伺ってみたいことがあれば。伺ってみたいこと、聞いてみたいこと、まあ、いろんな国に行ったと思うんですけど、うん、特に印象に残ってる国っていうのは。Well, during shooting, we traveled to Iceland, and that was the most beautiful place I've ever traveled to. But honestly, coming to Japan has been a dream of mine since I was so little. And when the ladies from HBO asked where I would like to travel to this year, the first thing I said right was Japan. And I'm so happy to be in Tokyo. It's honestly the coolest place I could ever imagine coming. And so I'm just really, really happy to be here. And I'm so grateful for you all coming out and saying hi. 日本って私のイメージではものすごいかっこいい場所だと思っていますし、皆さん今日は私にこうやって来ていただいて、なんで俺に向かってそんなドヤ顔するんですか？とっても嬉しく思います。ありがとうございます。嬉しいお答えいただけましたね。あと可愛らしいドヤ顔もありがとうございます。さあ、ちなみにですね、はい、今回の第6章なんですが、新キャラクター役で本章から出演する英国の名優イアン・マクシェーンが、自分の役柄について、死んだはずの誰かを蘇らせる役だと、まあ、インタビューで答えたそうなんですよ。メイジーさん、これは本当でしょうか？ I hadn't heard this. それ初めて聞きました。Maybe we got given two different scripts. もしかすると台本が二通りあるのかもしれないですね。Maybe someone's playing a practical joke on one of us. もしかするとそれどっちかが本当じゃないとか、わかんないですね。ますます気になりますね。そうなんですね。ありがとうございます。どちらが本当なんでしょうか。まあ、でも今回、よみがえるというキーワードをちょっとピックアップいたしまして、今は、まあ、本田選手ネタで大変ご活躍の純一ダビッドソンさん、実は昔やっていて最近は封印していたネタというのが終わりで、まあ、本日蘇らせてご披露をいただけるとかいただけないやりますけど、別に封印してたわけじゃないんですよ。そうなんですか。そのネタが昔ね、レッドカーペットっていう番組でね、よくやってたアメリカを知り尽くした男っていうネタがあるんですけどね。見たことあるって人います？あ、一人いますね。あ、一人。そっちもいます。二人いましたね。よかったです、うん。そのネタ別に封印してたわけじゃないんですよ。ただ、ね、オーダーがなかっただけで。なるほど。じゃあ久々のオーダーが入ったと。いや、だからびっくりしましたよ。だから本田選手でオーダーかと思って来たら、アメリカンのネタのオーダーだったんでね。はい。
やらせていただきますよ。ありがとうございます、はい、なんか海外ドラマあるあるみたいな感じの、ね、そうですね、まあ、アメリカを知り尽くした男ですから、いろんなものをとっておきの情報を教えるっていうネタなんですけど。わかりました。じゃあ明治さんのいろいろ共感できたり、はい、まあ、面白かったり場合によっては面白くなかったりすると思うんですけど、はい、見ていただいて。何何何、一応あの補足説明先にしとこうか。すごい小声で言ったから逃すとこでしたよ今すいません、ちょっとご自身の判断で評価をねしていただけるといいなと思います、ね。はい、で明治さん、あのさっきから何言っても笑ってくれてるんで。そうですね、ちょっと笑い丈夫な感じがするんで、はい、大きい気持ちでできそうですね、はい、だからあの多分雰囲気で笑ってくれるんじゃないかなと。それでは、早速純一さんお着替えが終わりそう、ちょっと、ね、衣装がこれじゃないんでね、はい、結構本格的にやってくださるってことで。嫌なんすか。いやだからちょっとね、アメリカの衣装に着替えて登場してネタやりますから。わかりました、じゃあご準備を、はい、お願いいたします。初めて見る人が多いんで言っときますけど、はい、大きい声を出したところが笑うところです。わかりやすい、わかりました、心に留めておきます。ちょ着替えてきますね。はい、お願いします、はい、いってらっしゃいませ、はい、じゃあ See you later See you later かっこいい。じゃあのお着替え中ね、こうシーンと明治さん眺めてるのもいいんですけど、せっかくなんでちょっとお話を伺いたいと思いますので、じゃあ真ん中にお戻りいただいて引き続きお話をお伺いしてもよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。真ん中ついたようなサインありがとうございます。ではせっかくなので、じゃあ作品についてもう少々。まあ、今回ですね、第6章本当にどこにも先出しはしてないそうなんですね。ですがなんとあのオバマ大統領がもう大のゲームオブスローンズファンで、なんと個人的にプロデューサーにお願いして第6章の1話を一足先にご覧になったという情報が入っております。これ明治さんご存知でしたでしょうか。I heard about this and personally I don't think it's very fair. If I asked to see, I'm in it. And if I asked to see the first episode, they say no. So why does Obama get to see the first episode? He's not in it. He didn't work on it. Why does he get to see it?まさかの怒りの声ありがとうございます。正直ですよね。それでも確かにおっしゃる通りすごいあの権力の使い方だなと私も思いました。ここぞとばかりに。でもね、それぐらいの多分大統領としてのお仕事お忙しい中、相当なプライオリティに入ってたんでしょうね。もう見たいっていうのがそれぐらいの作品だということだと思うんですけれども、確かに不公平かもしれません。まあ、でも今あの撮影もね大変お忙しいと思いますし、いろんなところでご活躍の明治さん、お休みの日なんてめったに終わりにならないと思うんですけど、お休みの日って何されて過ごしてるんですか。 When I have time off, I really enjoy spending it with my family and with my friends. I love going back home where I'm still just known as Maisie and not as Arya Stark. And it's lovely to hang out with them. I just got a little puppy as well. So I love taking him for walks and playing with him. He's a great companion for when I'm not working. But yeah, I just love seeing friends and family and love just going back to a normal life rather than this crazy life. お話ししてる間に、純一ダビッドソンさん準備の方が整われたようでございます。それではご登場いただきましょう。純一ダビッドソンさんです、お願いします。イエーイ、アメリカンな男の登場だ。いきなりだけど俺の星座は何座だと思う。あは、俺の星座はバードワイザー。わー、あー大変、空気が大変、会場の空気が、こういうテイストのネタです。なるほど、アメリカといえば海外ドラマだ。アメリカンな俺は海外ドラマという海外ドラマを見尽くしている。そんな俺が選んだ海外ドラマの豆知識ベスト3を教えてやろう。ただ正直ちょっとマニアックすぎてそんなわけねえだろって思ったらソーリー。じゃあ行こうか。第3位、デレステデレステ。 I love it. なんか予定外のとこで笑いが起こったからもう一回行こうか。第3位、テレステレレステ。 Yes!
今日はネタが言えない可能性があるな。もう一回行こうか。デスデレハマりすぎだな。一緒にやんの？デレスデレレスデ爆発多い。爆発が多い上にドラマによっては少ないんだ。大名人さん言った時あんなに受けたの。デレスデレレスデ途中から見たらわけわからん。もうみんな設定忘れてんだろこれ。何のネタだったか。さあ一応アメリカ海外ドラマの豆知識ベスト3ということで今やらせていただいてますよ。なるほどね。じゃあ爆発第1位デレステレレデスデデスデデスデほぼ英語。日本語が聞こえてきたとしたらそれはマシオカだ。オッケー、以上、センキュー。イエーイ。ちょっとごめんなさい、予想外のところに。いやなんかすごい受けてましたよ。予想外のところ、それは僕の、ね、計算してないところですごい受けてましたよ。そうですね、ご自身の力でないところでものすごい笑いが起きてましたね、はい、いやそうですね、初めてです、こんなの。そうですね、もうネタとしては二度と蘇らさなくていいぐらいのネタかと思いましたけど、明治さんの力でものすごく今開花してよかったなって思って。あ、失礼しました。失礼しました。失礼しました。ネイジーさんでももうドハマりされてましたけど。蘇らさなくていいレベル。いやいやいや、それは嘘でございます。それはもう大ハッピー。ネイジーさんどうでした？すごい受けてらっしゃいます。I loved it. And you did ask for it, so yes. すごく良かった。本当に好きでした今の。本当かな。うんどの辺がどの辺が I'll be honest, I didn't really know what was going on, but I just still loved it. I laughed. I thought it was funny. 全体的にはちょっとよくわからなかったんですけど、でも面白かったと思います。全体的にはちょっとよくわからなかったけど面白かった。So it was funny. Yeah, as long as I'm having fun, that's all that matters. 楽しければいいと私は思うんで笑いました。グラッチェ。俺ね、明治さんの。豆知識ベスト3もできますよ。ご用意いただいてるんですか。え、ご用意いただいてるんですか今日明治さんの。ご用意っていうかこれねすぐその場で思いつくレベルのやつなんで、Go. I can't wait. ぜひぜひやってください。ぜひやぜひ。ご本人もこんなに見たいとおっしゃってます。明治を知り尽くした俺が選ぶ明治の豆知識ベスト3を教えてやろう。ただ正直ちょっとマニアックすぎてそんなわけねえだろって思ったら、ソーリー。じゃあ行こうか。第3位。デレステレレステ忙しい仕事か何かでだ。そうでしょうね。そうでしょう。第2位。デレステレレステ多分マイル溜まってる。飛行機に乗るとマイルがたま。おっとこれ以上は乗ってからのお楽しみだ。第1位。デレステレレデスデデスデデデデスデデスデデスデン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 年頃。オッケー以上サンキュー。最高。19歳年頃すごい。だんだん皆さんね、見方が分かってきた。分かってきたんですよね。分かります。その空気伝わってきました。少しずつハマっていく。そうなんです。あと7個ぐらいやったら大爆笑になる。そうです。もう大好きになってき、すでにもう明治さん一緒に踊りながらデーレステーレレのところは参加されてましたけど、じゃあどうぞ真ん中にお戻りいただいて改めて。じゃあいや
いかがでしたか、メイジーさんは。楽しかった。I loved it. Again, wasn't really sure what was going on, but very, very funny. もう本当に何が起きてるかちょっとよく分かんないところもありましたけど、でもすごく楽しくてよく笑いました。何が起きてるかね、やってる僕もよく分かってないんですよ。Then we're all in the same boat. じゃあ同じですね、立場。まだまだお二人のお話として純一さんのネタ拝見していたいところなんですが、残念ながらお時間がやってきてまいりました。最後にですね、皆様へ向けてお一人ずつコメントいただければと思います。明治さんからお願いできますか。I've thoroughly enjoyed this. It's been really great fun. I understand we're doing some photos later, so I'm really looking forward to that. But I hope you enjoyed hearing what I have to say about the series. And I really hope you enjoy the new season. It's the strongest one that we've made yet, and Aria gets up to some really cool things. ありがとうございます。じゃあ、純一さんもお願いいたします。まあそうですね。ちょっと今アメリカの国旗を巻いた状態でちょっと本田選手で喋ってるんでわけわかんないんですけど、すごいね、楽しい回でした。あと明治さんがねノリがすごく良くて、正直どうなるかなと思ってたんですけどね、僕のネタをこの海外の方の前でやるっていうのが、雰囲気で笑ってくれるぐらいの、明るい方だったんで、すごく楽しくやらせていただきましたしね、今後またこのドラマにもさらに注目して見ていきたいと思います。写真撮影で後でもう一回戻ってくるんですけどね、一旦ミラノに戻ってまた帰ってきますから。ありがとうございました。ありがとうございました。ということで、メイジー・ウィリアムズさん、純一・ダビッドソンさんでした。ありがとうございました。